enoret, em eus lavaret, e kouezhas kudennoù bras war e choug. Diwar ar bloavezhennoù 78 dreist-holl e veze klevet kreñvoc'h-kreñvañ kritikourien evel Fañch an Uhel hag a zo Luzel, ar Men, diellour e departamant Penn-ar-Bed, pe c'hoazh er penn-bras evet ar Bois de Jubainville edo rener war ar gelaouenn a-bouez, La Revue Celtique, ha kalz a dud all o pismigañ labour ar c'heravarker. Peverzra a-bouez a veze rebechet dezhañ. Tamallet e a veze bezañ graet pe bezañ adaozet zoken ar Barzhaz Breizh. Da c'houde e veze lavaret e veze graet c'hoazh n'eus graet e labour hep dezhañ sañset gouzout brezhoneg. Tamall a veze tamallet a veze ouzhpenn da vezañ savet kanaouennoù e galleg da gentañ, evit dezho bezañ bet troet e brezhoneg gant e vignoned. Hag erfin e vezo tud o tisklêriañ en doa dizoloet kanaouennoù dre e anaoudegezh hag eñ e chome trankil e-kichen an tan e-pad an amzer-se. Bon, setu evel-just un arvedoù grevus-kenañ hag a rae poan, ma reed, d'ar c'haravarker. Hag a chome sioul. E-pad an amzer-se memes 'ta edo tud hag a zivenne ar c'haravarker hag a lavare edo ret dezhañ difaziañ traoù abalamour ne oant ket sklaer. Eus e du, ar c'hervarker, 'm eus lavaret dija, a chome sioul pe dost, n'en em zivenne ket. Koulz lavaret, mervel a reas er bloavezh 1895 e maner Keransker hep dezhañ bezañ degaset sklêrijenn war tabut ar Barzhaz Breizh. Met Bremañ eo poent deomp en em c'houlenn petra a lakaer an tabut da sevel. Daou dra dreist-holl, ar jalouzi a zo a vez lavaret un dra nerzhus-kenañ. Da c'houde ar chañs en doa bet ar c'harvaker da gaout kanaouennoù dreist pa chome dastumerien mall da labourat war traoù hag n'o doa ket kalz a dalvoudegezh. Bon, an dra-mañ a roe tro d'an dud dedennet gant tabut ar Barzhaz Breizh da soñjal oant bet faziet gant ar c'heravarker. E-mesk ar c'hanaouennoù a rae avi da zastumerien all e c'heller envel ar rannoù pe c'hoazh Lez Breizh pe c'hoazh re all hag a lavarin anv dezho bremaik. Penaos eo bet 'benn ar fin diskoulmet kudenn pe tabut ar Barzhaz Breizh? Ah ya, ya. Ankounac'haet am eus lakaat Yann-Ber da ganañ da gentañ ar rannoù. Ar rannoù. Pouezañ war ar bouton. Ya, ya. An enroller. Ar rannoù a zo ur ganaouenn disheñvel-kenañ hag n'eo ket memes bet komprenet c'hoazh re vat petra en deus c'hoant da ober. Kozh-kenañ eo. E penn-kentañ ar Barzhaz Breizh emañ ar rannoù neuze, rannoù niverennoù. E penn-kentañ an dud ne gomprenent ket re ar re ar ger rannoù hag a-benn ar fin a sinifi heuliadoù, des suites. Mais ur rann a zo ivez er gwesklañ evidon-ni. Setu petra eo Soñjal ez eus graet memes e penn-kentañ pa'z eo bet dizoloet ar Barzhaz Breizh e vedo gousperoù ar rannoù. Les vêpres des grenouilles. Bon, petra eo an aze? Bon, bon, petra eo? Er werz-mañ, souezhus-kenañ, Seblantout a ra ez eus bet ez eo un diviz pedagogel etre un drouiz hag ar bugel. An drouiz en deus c'hoant da zeskiñ traoù d'ar bugel en ur lakaat anezhañ da zibunañ bep seurt traoù. Deskiñ a vez graet ivez met m'emañ kalz nebeutoc'h evit gwechall dre envor. Hag an drouiz en defe c'hoant da zeskiñ d'ar bugel lakaat e vemor da labourat en ur zibunañ bep seurt traoù. Ma vez komprenet mat, danvez ar c'han a zo graet gant traoù a-bouez, elfennoù a-bouez, er c'han ez eus anv diwar-benn ar blanedenn. La destinée a zo un dra a-bouez, an astronomiezh, an energiezh, pe c'hoazh an douaroniezh, ar medisinerezh, bep seurt traoù. Bon, Yann-Ber n'emañ ket o vont da gontañ tout an aze deomp bremañ, met o vont emañ da da zibunañ sifroù gant traoù all en-dro d'ar sifroù diwar 12 betek unan. 12, 11, 10. Setu Yann-Ber a gano pevar boz war an 40 a zo. Kant kaer kilore, joli petra faot dit-te, kement 12 traoù a gement ouzhote. Kant kaer kilore, joli petra faot dit-te. 12 kleze mignon, o tifoeltrañ er pignon, ken brunut ha brignon, ourc'hell dizourc'hell, 11 gwiz, 11 porc'hell, dek glez war al liter, karget a vin a vezer, nav mab ar med. O tistreiñ deus an Naoned, o c'hlezeier torret, o rochedoù gwadet, erru mab ar c'horre-penn, ha sponto zo gwelet. Eizh dornerig war al leur o tornañ piz, o tornañ kleuz, seizh deiz ha seizh loar, c'hwec'h breur ha c'hwec'h c'hoar, pemp bioc'h du a-walc'h, o tremen douar tañvalc'h, pevar c'hole. O kanañ exaudie. Teir rouanez er Mendi o kanañ o pep hini, daou viz a ran da Vari, ur miz a ran da bep hini, kaer 12 traig hag en ouzon-me, kant kaer kilore, joli petra faot dit-te. Bon.